Aphrangsi neli video nangkelang nangver atum aphan chorolo. Pini video abangke isi, di rat atum seme kamatha kenangsot. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM angho pensi kaningjelo. Ilitum Karbi Anglong akemang mate akar-i ke Hemprek. Di Hemprek kehang lake ladak DC office along lapen Semson Sing Ingti amurti along kehang ora le Hemprek kelongji kali pusi alangli kaningje. Lapen alangli kaningje, dhorom alam pen ilitum chiputon nangne, di, lata ningjelo. Lapen alangli, non ephong Hemprek kehang namji lake, Delhi rongsopi. Laso kedam along seme akehai J I Kathar seme nangdunji pute ponji pusi alangli kaningje. Lasi alangli kaningje, di, ko-an ardi doma ilitum rat atum si chinilo. Lasi to te abidi le pangcheng ponnang, alangli jumesen jumesen alam, kaningjeji, lasi ilitum karjudun kenangsot. Lasi labangso video un-an share iknon. CEM ke ardi si pinangji ale lo rat si lake. Si. Ardi pipe jok aphanta. Komat laso aphanta. Te Hemprek kehang asong, te ajil dingklui pen ilitum Hemprek kehang aphurkimo nangtum ta chinilo. Hemprek kehang amen pen kithi kejang atum ta do-olo. Helium amu kecho atum ta do-olo. Areng ahu keso atum ta do-olo. Hemprek ajoine pen phate kejang atum ta do-olo. Case kejutji atum ta do-olang. Neli methang mata Hemprek amen pen chiklo jonni ra arnisi Karbi lo kacharli asong klembom ahut Nagaon jail along dolo. Lason thakthaksi penang atum laso pirthe pen chi-o nang dolo, nongpepo nongpepi atum aphan. Lasi Hemprek kehang amen pen politics pathu nangne. Hemprek kehang amen pen jok a political party atum ta vote chohang nangne. Eklaivet do nangji. Laso asong, laso asong chejongje pin pen. Laso party, laso party chipupe pin pen. Laso dhorom, laso dhorom chipupe pin pen eklaivet dosi itum abangke Hemprek hang nangji. Laso ateng pensi chu kedamtang tame abarim a MP, abarim a CEM Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, abarim a chairman MLA Doctor Dhorom Sing Teron pen chenglok, abarim a EM Elwin Teron pen chenglok, lapen ke Karbi lo kacharli asong, KNCA, lapen apar tame, dak la ASDC, lapen ke hala APHLC, James Hanse atum pen chenglok, nelitum tame, Team Karbi Anglong tame neli methang si kejaponlo, lapen ke, MP ta dolo, MLA ta dolo, lasi EM atum ta dolo, lasi udaksi Chief Minister alongsi Hemprek kehang dam. Hemprek kehang dam ke nane statue along ke longledetji mati ko kethitang along ke. Kehang damji si longnang de. Arloso hang damji pulote ta, arloso kedo hem si hang dam nang mati. ERO office along, block office along, DC office along ke Hemprek hang dam longledet mati. Hemprek ke, Non tripartite talk ahut abang, nangcherapdunji pu alam. Nangcherapdunji lapensi alangsi, Delhi along alang appointment nang-enpipo, lapen ke chiklo jon thom jon phli angbong appointment ensi alang, laso, kachingki chethanji Karbi Anglong Hemprek kehang asong kedo-an abang ta neli hangponji. La mama aning kehang Hemprek kehang asong kedo-an. Oh, jongsi J I Kathar ta aning hang pulote ponpo laphan ta. Jongsi aning hang Ojit Timung atum, KASCOM atum ta dolang, KANCHASCOM atum do, KSA atum do, Karbi Riso Dorbar do, song kedo-an ta hangponpo. Lasi Hemprek ke nangji Karbi Anglong arat aphan keti. Hemprek ke nangji Karbi Anglong ri aphan. Lake Tuliram Ronghang anvet si cheraidetji pu kali ke lake. Lasi hang rapet nangpo, laso party, laso party pu chejongjedet nangpo, laso adhorom, laso adhorom pu chejongjedet nangpo, laso asong, laso asong chejongjedet nangpo. Eklaivet si do nangpo. Ako Hemprek amen pen politics pathu nangne. Hemprek nangji hangji pulote lake nangpiji alongsi hang dam nangpo. Chief Minister abang aphan abangke the pressure nangpidun nangpo. Assam government pen alangli chipudaklo, nehin pen ke thang alam avelo. Nangpiji ke central government. Central government ta cabinet decision do nanglang. Cabinet decision endet pen Narendra Modi a government cabinet decision en nanglang. Laso ateng pen cabinet decision endet pen aphi President of India assent pi nanglang. Assent pidet pen asi, speaker abang business of list along thaponpo. Lasi debate po Lok Sabha. Two-third majority dolo pulote anke dak Lok Sabha pass det pen aphi Rajya Sabha pass nanglang. Pass det aphi si Article 244A abangke itum longji, autonomous state longji. Jokpo bo.